un beau mariage. Cher lecteur, suis mes pas. Entrons dans un ménage où, sous la cheminée, on bâcle le mariage. Prenons place au foyer et voyons un instant ce qu'on pense tout haut sur ce point important. La maison est bourgeoise ou noble, peu importe. Aujourd'hui qu'on n'a plus d'écusson à sa porte, que la fortune a mis son niveau sur les rangs, le langage et les mœurs ne sont point différents. Mon ami, dit la femme au père de famille, il est temps de songer à pourvoir notre fille. Eh bien, soit, tu connais la caste, il a du bien. 3 frères sans enfants, un nom qui vaut le mien. Il ne prendra que peu, c'est vraiment notre affaire. Mais il est, cher ami, presque sexagénaire. Tant mieux, c'est un motif pour qu'il ne soit pas fou. Il ne croque son bien jusqu'au dernier sou. Monsieur Georges, ami, me plairait davantage. Il a 30 ans ou plus, barbe noire au visage. C'est une jolie valseur et des plus complaisants à promener au bal les ennuis des mamans. Il pourrait devenir receveur ou notaire. Sans doute avec l'argent de son futur beau-père, car il exigerait une très grosse dot. Ma femme, ce n'est pas le mari qu'il nous faut. D'ailleurs, réfléchissons. Est-il juste à notre âge de faire de nos biens l'aventureux partage, de nous mettre à la gêne et pour nos chers enfants, de borner nos plaisirs? Songeons à nos vieux ans. C'est le premier parti, crois-le bien, qu'il faut prendre, et c'est Acaste donc qui sera notre gendre. Sa fortune est solide, et le monde le tient, dans tous les sens du mot, pour un homme de bien. Par lui, nous assurons le sort de notre fille. Sur ce, l'on a mandé l'innocente Camille. Comme un mouton craintif, front bas, sein agité, elle vient. Mon enfant, ton sort est arrêté. Tu vas te marier. Mon père? Oui, ma belle. Dans le monde aujourd'hui, tu prends place réelle. Tu comptes désormais. Ta bonne mère et moi, d'un excellent époux, avons fait choix pour toi. Il n'est pas jeune, non, il passe les 50, mais il possède au moins 20 000 écus de rente. Il n'est pas beau non plus, mais honnête est son nom. C'est un homme sensé, de convenance et bon. Heureux, il te rendra bien mieux que cette folle jeunesse qui n'a rien que fadeur en parole. Puis il te donnera voiture, mon enfant. Et, pesant des seins sur ce mot triomphant, le bonhomme poursuit. Tu sens, ma chère fille, que lorsqu'un tel honneur est fait à ta famille, il serait de ta part plus digne et malséant de le refuser. Non, ton cœur obéissant recevra de nos mains ce mari tutélaire comme le plus beau don que nous puissions te faire. Innocente Camille, à ce discours nouveau, baisse encore plus le front, rougit comme un pavot, reste tout immobile et comme sans entendre, puis, un mot étouffé qu'on a peine à comprendre, bégayant, elle dit « Chère maman, papa, je ferai, soyez sûrs, tout ce qui vous plaira. » On la rebaise alors, on l'appelle chérie, on rejoue avec elle une scène attendrie. On pousse des soupirs, des plaintes, des hélas, comme s'il lâchait, ou il enlevait des bras. Puis, Dieu béni d'avoir une enfant si charmante, si douce à ses parents étant obéissante, on la renvoie enfin dans son appartement, réfléchir tout à l'aise à ce grand changement. Maintenant avec elle, en cette solitude, pénétrons et voyons quelle est son attitude. D'abord, tout étourdi et tout hors de soi, les deux seins palpitants de surprise et d'émoi, elle se laisse aller au long d'une couchette, et là, dans l'oreiller plongeant sa blonde tête, elle y verse à long flot un déluge de pleurs. Bientôt de ses yeux tarissent les humeurs, et soudain à l'esprit sa nouvelle existence apparaît, se dessine et prend corps. Elle pense à ce monsieur âgé qu'elle ne connaît pas, et qui sous peu de jours l'étreindra dans ses bras. Elle en frissonne et voit à travers la pénombre, passer et repasser, comme un fantôme sombre, le visage attristé de son jeune cousin. Sa vie et ses jeux compagnons enfantins, et d'un voile de pleurs se couvre sa prunelle. Mais à quoi bon? Le vœu de l'âme paternelle n'est point là,
Ce n'est point ce timide garçon qui sera son mari, mais le grave Barbon. Il faut donc au désir de sa chère famille se soumettre, ou sinon jamais rester fille et clouée au logis. Ah, ce serait bien dur quand de la liberté l'on entrevoit l'azur. Le bonheur d'être à soi, de n'avoir plus de père, ni de mère grondant, et d'un regard sévère, veillant en vrai geôlier sur chacun de vos pas. Et puis cet inconnu vers elle ne vient pas, les mains vides, il a bijoux et cachemire, toilette à jeter 20 têtes en délire, de beaux appartements et de fringants chevaux, à briser en courant le tympan des badauds. Déjà sous sa fenêtre, elle entend sa voiture qui s'arrête et le bruit des laquais en dorure. Quel plaisir d'aller voir ses rivales de bal et de les écraser sous l'éclat triomphal de son luxe, surtout à leur jeune insolence d'arracher ces 5 mots. Camille a de la chance. Quel bonheur! Vient donc le conjugal sacré, le notaire, le maire et monsieur le curé, et d'un front sans pâleur, d'un air imperturbable, elle prononcera le oui tant redoutable. C'est bien. Les chers parents sont radieux, contents. Ils ont atteint leur but. Laissons filer le temps. Du bruit des cadeaux s'évaporer l'ivresse. Croit-on que sur un cœur tendre et plein de jeunesse, la nature a jamais abdiqué son droit? Non. Le cœur, au contrat qui fut mis hors la loi, saura bien quelque jour reprendre sa revanche. On ne tombe jamais que du point où l'on penche. Et c'est du cœur surtout que viendra le danger. En vain on l'abusa par un art mensonger. En vain on l'étouffa sous l'or et la dentelle. On ne l'a pas éteint, et, battant de plus belle, il se renvolera comme le jeune oiseau dès qu'il aura trouvé maille ouverte au panneau. Et ce ne sera long, car jamais homme d'âge ne peut jouer longtemps son jeune personnage. Bientôt le masque tombe, et l'on voit ce qu'il est. Un être fort maussade et répugnant il est. Alors que devenir? Un ennui vague, horrible, des tourmentes du cœur, le précurseur terrible, sur la belle agitant ses 2 ailes de plomb, fera bâiller sa bouche et courbera son front. Puis laissant des désirs, les infinis caprices, épuisant sur ses pas leurs futiles délices, vainement chasseront le fantôme hébété. Hélas, 3 fois hélas, si la maternité ne vient pas à propos par sa joie et ses peines, faire diversion à des langueurs malsaines, aussi du Rédempteur le Saint Commandement n'arrête pas le cours d'un fol entraînement, c'en est fait de l'honneur de ce toit domestique. Et quelques beaux matins, en ce coin pacifique, sous les 13 affadis du premier inventé, Monseigneur Coquuage entre avec majesté. Et sa prince jamais ne vient sans qu'il amène avec lui les fléaux de la famille humaine, le scandale, les cris, les fuites, les combats, et le venin mortel des verbeux avocats. Et les tristes parents, à qui beaucoup incombe, en ce malheur, souvent descendent à la tombe, leurs filles sur les bras et le cœur au regret, ce déplorable sort qu'à leur sang ils ont fait. Ah, que jadis, au sein des forêts de la Gaule, nos barbares aïeux comprenaient mieux leur rôle dans l'établissement de leurs belles enfants. Jamais ils n'exerçaient, despotes étouffants, sur leur cœur virginal de dure tyrannie, mais plutôt les laissaient, arbitres de leur vie, d'elles-mêmes régler leur amoureux destin. Quand venait le grand jour, en un vaste festin, du clan ils assemblaient la virile jeunesse, puis, au milieu des cris et des chants d'allégresse, ils faisaient apparaître, une amphore à la main, l'enfant qu'ils destinaient aux douceurs de l'hymen. Celle-ci lentement tournait autour des tables, et le premier garçon à qui ses doigts aimables versaient à flot doré l'hydromel écumant, devenait de ces jours le compagnon charmant. Et nos braves aïeux, la coutume était-elle, coutume, comme on voit, humaine et naturelle, pourquoi de notre temps n'y reviendrait-on pas? Elle ne sauvait point toujours des mauvais pas,
Du désordre, c'est vrai, car le cœur est volage, facile à se tromper, mais quel que fut l'orage qui détruisait plus tard le lien fortuné, que deux cœurs s'étaient faits, ils se l'étaient donné. Et dans leurs plus beaux jours, leur saison printanière, grâce au choix spontané, la liberté plénière, de l'amour ils avaient savouré le bonheur en sa plus pure ivresse et sa plus sainte ardeur.